Ӕнцонвадат цардархайды программӕ нӕ бӕстӕйы зонгӕ у алкӕмӕн дӕр. Йе руаджы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн 2021 азӕй арӕзт цӕуынц хъӕугӕ уавӕртӕ. Программӕ ӕххуыс у инвалидтӕн реабилитаци ацӕуын, куыст ссарын ӕмӕ сӕрмагонд ахуыртӕ райсын. Фӕлӕ сӕйрагдӕр ахады ӕхсӕнадон бынӕттӕм ӕнцонӕй бахауыны мадзӕлттӕ саразыныл. Не сфӕлдыстадон къорд базыдта ӕмӕ сбӕрӕг кодта, программӕйы руаджы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый. Джаник Аракелян фыццаг группӕйы инвалид у, йӕ фатер фыццаг уӕладзыджы ис. Ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй йӕ бон уынгмӕ рацӕуын нӕу, уымӕн ӕмӕ дзы пандус нӕй. Асинтӕй ӕрхизын та, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймагӕн лӕгӕвзарӕн фӕлварӕны хуызӕн вӕййы. Джаникмӕ йӕ фыд фӕкӕсы, ууыл та 80 азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕнӕ ныййарджытӕй хи гъдауӕй ӕрхизыны фадат нын нӕй. Ныййарджытӕ бирӕ цӕрӕнт, фӕлӕ уыдон дӕр ӕппыныдзух нӕ уӕлхъус нӕ уыдзысты. Там у нас подъезде шесть ступеней. Нӕ хӕдзармӕ бацӕуын асиныл ӕхсӕз къахӕвӕрӕны ис. Хибарӕй сыл нӕ бон нӕу ахизын. Ӕз та сындӕггай ӕмӕ ӕрӕгмӕ фӕархайын, уӕдӕ цы кӕнӕм? Ӕхсӕнадон бынӕттӕн сӕ уавӕр хуыздӕр у. Уагдӕттӕ сифтонг кодтой пандустӕй ӕмӕ лифттӕй. Зӕгъӕм, ирон театры хорз ӕмбарынц инвалидты уавӕр ӕмӕ бацархайдтой ног лифт саразыныл. Ам бацӕуӕнтӕй уӕлдай йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн залы скодтой сӕрмагонд бынӕттӕ. Фарӕстӕм май горӕты центры уыдтӕн ӕмӕ дзы алы ран нӕй ацӕуӕн. Ам театры уымӕй хорз у, ис дзы пандус, лифт ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, удӕнцой у. Базарадон центр Забава-мӕ цӕмӕй бацӕуай, уый тыххӕй хъӕуы кнопкӕйыл бахӕцын ӕмӕ дӕм ӕнӕмӕнг исчи рацӕудзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй тӕрхӕджытӕм бахауай, уый тыххӕй бахъӕуы бирӕ уӕлӕмхасӕн агъуыстыты рӕзты ацӕуын. Уый та хъизӕмар у, сӕттынц инвалидтӕ. Реабилитацион центры ӕмбарын кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Сӕйрагдӕр та сын ӕнцонвадатӕн уавӕртӕ аразын. Советон рӕстӕджы арӕзт бӕстыхӕйтты уый зын сӕххӕст кӕнӕн ис. Афтӕмӕй та Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕртты ӕмӕ бӕстыхӕйтты фылдӕр хай уыцы дуджы арӕзт ӕрцыдысты. Ис хӕдзӕрттӕ ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕдон 95 годмӕ размӕ арӕзт уыдысты. Гъер уыдонӕй махӕн нӕ бон бадомын ницы у. Уымӕ ӕмӕ уӕд инвалидтӕм дӕр цӕстӕй кастысты. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты дӕр инвалидтӕн хъӕугӕ уавӕртӕ конд нӕй. Зӕгъӕм, коляскӕйы чи бады, уыдон хӕдтӕхӕгмӕ цӕмӕй бахауой, уымӕн фадӕттӕ нӕй. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, республикӕйы ис, йӕ бон ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй архайын кӕмӕн нӕу, ахӕм 700 адӕймаджы. Алкӕй дӕр сӕ фӕнды иппӕрд куыннӕ уа, уый, фӕлӕ цалынмӕ асинтӕ ӕмӕ бордюртӕ сӕ фӕндагыл уой, уый зын банкъарын у. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.